Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, detein ona suspeitu na'in-tolu iha sela detensaun Eskuadra Na'in Feto Dili, relasiona kazu joven sira tuda malu iha Bidau Akadiru Hun. Ba jornalista sira, segunda-feira, loron 24 fulan Outubru tinan 2022, Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa esplika, sábadu semana kotuk mosu insidente entre joven ho joven ne'ebé ataka malu iha Bidau Akadiru Hun, rezulta uma haat no kareta tolu aat. Relasiona ho kazu ne'e, domingu kalan Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura suspeitu na'in-tolu ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru xefe suku Bidau Akadiru Hun. Kaptura ba iha suspeitu na'in-tolu ne'ebé maka halo agresaun fízika hasoru autoridade xefe de suku Akadiru Hun nian duni, i tanba ne'e maka ita agora ita kaptura sira i detein hela iha sela Eskuadra Na'in Feto ninian. Identifika mós katak iha suspeitu ida ne'ebé maka envolve hamutuk ho sira na'in-tolu ne'e, nia halai sesu husi fatin, maibé identidade ita iha ona, ita-nia parte investigadór sira prepara ona pedidu ba iha Ministériu Públiku para atu nune'e bele hetan mandadu detensaun, depois ita bá buka autór ne'ebá para atu nune'e hodi hatán ba iha justisa. Agora, medida polísia ninian ba iha situasaun ne'e, ohin ita komunika ona komandante eskuadra, orienta ba para atu nune'e komunika ho xefe de suku iha ne'ebá, ho xefe aldeia, para atu nune'e ita instala temporária postu polísia nian ida iha ne'ebá, para atu nune'e hodi asegura aldeia ka fatin ne'ebé maka mosu konflitu. PNTL kontinua halo prevensaun konflitu iha fatin konfrontu refere no halo mós identifikasaun kona-ba motivu husi problema ne'e. Komandu Polísia Munisípiu Dili husu ba joven sira iha Munisípiu Dili, liuliu iha parte Akadiru Hun, kria estabilidade iha ida-idak nia bairru, no evita lori ema seluk husi bairru ida ba bairru seluk. Reportajen Ada Azevedo, Televizaun Timor Post.